A likkle juice from last. Yeah, wicked, yuh. No good, yuh see mi? A weh di jungo dungo bongo donga a gwaan? Blaze Don, I man lock di place, yuh know. I give yuh di best comedy. Wah deh, bredda? Yuh get up yah, bawl, bawl, bawl. Bredda, come seh ABC dem. Yuh see, if yuh nuh know dem by day dem, wi nah get nothing fi nyam. Yuh see mi? So, hurry up, come seh di ABC, or else yuh a mek it all get inna trouble. Yo. Yuh see mi? Yo, Blaze. Blaze, I can't mek it thief all these and take it, dawg. Mek it thief out some I know, mi tired a dis, yuh know. Hungry, no, dawg. Mi a get up, yuh know. And mi a go find something else do, yuh know, 'cause mi waan nyam today, yuh know. Mi waan nyam today, bredda. Bredda, every day mi a seh ABC and mi up, mi can't. Go drink water, bredda, and stop bawl like yuh a gyal. Yuh a gyal, bredda? Blaze. Really, really, and I'm sitting on the road, so hungry. No, bredda. No, yeah, under bed mi find yuh a while ago. I go tell mommy, man. Under bed. Yuh know, no good. No good. Yuh see mi? A likkle juice from last. Yeah, wicked, yuh. No good, yuh see mi? And dis yah, mi build it out a flour, dawg. I nuh really know. Yuh see mi? Can't believe yuh do dat, bredda. No, man, no. Yuh want some? Can't believe. Yuh nuh haffi tell, man. Yuh want some? Go one trip to di shop. What? Never know seh mi nah no rice, so mi go to road fi a rice. Mi just get a link wid a rice. Haffi just trust di rice. Run a one boat now, 'cause mi too hungry.